M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale anzanga pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene timamvesera mawu a Mulungu. Lero ndi Lolemba la mulungu wachiwiri mu nyengo ya Lenti. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Daniel, mutu 9, ndime ya 4b mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amwayi Mlenga kuchokera ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Luka Woyera, chapter cha 6, ndime ya 36 mpaka na ndime ya 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntharika kuchokera ku St Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Danieli. Ndidapemphera kwa Chauta Mulungu wanga, ndi kuvomera kuti tidachimwa. Ndidati: Inu Ambuye, Mulungu wamkulu ndi woopsa, mumasunga mokhulupirika chipangano chanu ndi anthu amene amakukondani ndi kutsata malamulo anu. Tachimwa ife, tachita zoyipa ndi zolakwa. Takuwukirani posiya malamulo anu ndi malangizo anu. Sitidamvere aneneri, atumiki anu, amene ankalankhula m'dzina lanu kwa mafumu athu, kwa akalonga athu ndi kwa anthu onse a m'dziko. Inu Ambuye, ndinu olungama, koma mpaka pano manyazi atigwera ife anthu a ku Yuda, mbadwa za ku Yerusalemu, ndi anthu onse a ku Israeli, apafupi ndi akutali, ku mayiko onse kumene munatipirikitsira, chifukwa chakuti takuchimwirani. Inu Ambuye, manyazi akhale pa ife ndi mafumu athu, pa akalonga athu ndi makolo athu, chifukwa cha zaupandu zimene tidakuchitani. Ambuye Mulungu wathu, ndinu achifundo ndiponso okhululuka, ngakhale tidakupandukirani. Ife sitidamvere mawu anu, Inu Chauta Mulungu wathu. Sitidatsate malamulo anu amene mudatipatsa kudzera mwa aneneri atumiki anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhale achifundo. Musamaweruza anthu ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sazakuweruzani. Musamayimba ena mlandu, ndipo Mulungu sazakuyimbani mlandu. Muzikhululukira ena, ndipo Mulungu azakukhululukirani. Muzipereka mowolowa manja, ndipo Mulungu azakuchitani momwemo. Azakupatsirani mthumba mwanu muyeso wabwino, wosendereka, wokhuchumuka ndi wosefukira, chifukwatu muyeso umene mmagwiritsa ntchito poweruzira ena, Mulungu azagwiritsa ntchito womwewo pokuweruzani inu." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, munyengo ino ya Lenti tikumbukire tikupanga zinthu 4: kugwira ntchito zachifundo, kulapa, kuonjeza mapemphero komanso kuzilanga. Mawu amene tawerengawa amuthenga wabwino akutifotokozera zimene ifeyo tikapanga, Mulungu azatipangira. Mawu a Mulungu amene akuti ukakhala Mkhristu, mphotho yako usamayang'ane mwa anthu, mphotho yako imachokera kwa Mulungu mwini wake. Inu mumpangira wina zachifundo, musayembekezere kuti iye uja akubwezereni. Aa, ngati Mkhristu muziyembekezera kuchokera kwa Mulungu. Mulungu ndi amene azakulipireni. Chimenecho chimatithandiza ife kunena kuti ngakhale anthu oyipa tisakuwapangira zinthu, chifukwa kuti sitikuyembekeza kuti iwo aja ndi amene atatibwezere. Mulungu mwini wake ndi amene atatibwezere. Komano chopasa chidwi chimene tikumva mawu a muthenga wabwino amene ndawerengawa, chimene chikulumikizana ndi mawu oyamba, nchoona kuti amene akunena mawu amenewa ndi Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu ndi ndani? Ambuye Yesu ndi mwana wake wa Mulungu, mawu ake a Mulungu. Mulungu watuma mwana wake kuti atiuze ifeyo mawu ake. Funso ndilena kuti, kodi mumulandira? Kodi mawuwo muamvera kuchokera kwa mneneri ameneyi? Mawu oyamba akukamba za vuto limene anthu fe timakhala nalo, vuto la kusamvera aneneri a Mulungu. Mukatenga mawu oyamba achakunena kuti Ambuye tinachimwa, sitinamvesere aneneri anu amene munatuma, amene anabwera kudzanena mawu anu kwa mafumu athu, anadzanena mawu anu kwa ife, koma ife sitinamvere, tinanyoza. Nyengo inoyo ya Lenti, chimodzi chimene timayenera kupanga ife ndi kutembenuka mtima. Kodi timatembenuka mtima bwanji? Kutembenuka mtima timatembenuka chifukwa cha mawu amene ena ake anena, koma mawu amenewo sachokera kwa iwo, akuchokera kwa Mulungu mwini wake. Komano kuti mawu aja uwatenge, mawu aja uwavomere, ukuyenera kuti uzichepese, umuvomere mneneri uja, uzichepese, umumvere amene akunena uja. Koma kuti umumvere ukuyenera uziwe kuti mawuwa akunena si iyeyi, iyeyi wangokhala chotengera, wangokhala chotengera chona kuti watumidwa ndi Mulungu mwini wake. Ngati utazichepese mwa njira imeneyo, mawu aja uzamvesera. Koma chakula pakati pathu ndi chani? Chakula pakati pathu ndi ichi: mneneri akabwera, m'malo moti uyang'ane mawu aja, umayang'ana mneneriyo. Kodi akundiyankhula ndi ndani? Kodi akundiyankhula anapanga chani? Kodi ali kwakuti mbiri yake ndi yotani? Ndi umakanika kuti ulandire uthenga uja chifukwa cha munthu amene watenga uthenga uja. Tikuziwa kuti aliyense amene akutumidwa ndi Mulungu ali ndi udindo ona kuti ayesese moyo mwake akhale munthu olungamirako, akhale munthu ochitirako zinthu zolongosoka. Koma chimene tikufuna kuti inu ndi ine tichiziwe lero ndipo tichikumbukire ndi ichi: Mulungu ali ndi ufulu wotola wina aliyense kuti akapereke uthenga wake, kaya ndi ochimwa, kaya ndi oyipa, kaya ndi otani. Mulungu ali ndi ufulu otola aliyense nthawi ina iliyonse akandiperekere uthenga wanga. Mukalowa m'Baibulo, mukuyambira kumayambiriro kwa Baibulo, mpeza kuti anthu amene amatengedwa kuti akagwire ntchito ya Mulungu, ena anali achibwibwi, achina Mose, ena analiona kuti ndi osalongosoka zopangika zawo, ena analiona kuti ntchitoyo sakuidziwa, achina Amosi. Koma Mulungu amatenga, iwe kapereke uthenga wanga wakuti wakuti. Kwa anthu amene akulandira uthenga uja, pomuyang'ana mtumiki uja, zimakanika kuti aulandire uthengawo. Lero ndafuna kuti inu ndine tisamayang'ane mtumiki uja, koma tiziyang'ana uthengawo. Aliyense mwa ife akuuza uthenga wa Yesu kuti umakhala wa mtundu chani, umabwera mwa mtundu chani. Wina wake akakuzuzulani, musalimbane ndi mtumikiyo. Zimachitika kwambiri kwa ifeyo anthu, kaya ndi m'banja. Wina akukuuza kanthu, ukundiuza chani iwe, ungandiuze chani, kesa iwenso uli ndi zako. Mukutenga ngati kuti uthenga uja ndi wake. Koma aliyense amene akukuzuzulani, muziwe kuti uthenga uja si wake. Ngakhale akunena kuti nditayang'ana ineyo ndaona kuti simukuchita bwino apa, kodi uthenga umene wayika mmutu mwake ndi ndani? Ndi Mulungu mwini wake. Landirani uthengawo, musalimbane ndi mtumikiyo. Ngati mufuna kuti mtumiki uja asinthe, mukampeze mwapadera, mmuuzenso nanu kunena kuti zija zindamva, ndikupezaninso siku lina, nalinso zoti tikambirane zokhuza inuyo, nanunso mukakhale mneneri wake, vuto kulibe. Koma osati chifukwa kuti munthu wabweretsa uthenga ndiye kukanena kuti hayi hayi, iweyo nanso uli ndi zako, iwenso umapanga zako. Ingolandirani uthengawo. Mukatenga Mateyu 21 ndi meya 33 mpaka na 46, Ambuye Yesu anapereka fanizo la matenanti osakhulupirika amene mwinake munda anapasa munda kuwabwereka munda alimi osakhulupirikawo, ndipo mwinake uja amatumiza antchito ake kuti akatenge zipaso. M'malo mwena kuti angomva uthenga uja onena kuti mwinake munda afuna zipaso zake, anthu aja amamenya authenga aja, akuti ena amakhapa mmutu, ndipo mpaka anafika pena kuti ndituma mwananga ngati wauthenga. Anamtuma mwana wake, chinachitika nchani? Anamupha. Tilipo ambiri amene tikupha aneneri chifukwa chonena kuti sitifuna kuti timve uthengawo. Tilipo ambiri amene tikuwakhalisa chete aneneri chifukwa chonena kuti tikuwauza kuti iweyo uli ndi zako. Tikuyenera kumazindikira kuti masiku athu alerowa aneneri amene Mulungu amatuma, zofoka zawo zili apo, amakhala kuti watuma ndiye, ndipo pachifukwa chimenecho amakhala nawo. Mateyu 28 amanena kuti ndili nanu mpaka kumalekezero a dziko lapansi. Amene Mulungu wamtuma, kaya kukuoneka wabwinobwino mmoyo mwanu, kaya kuoneka osakhala wabwinobwino, koma ngati uthengawo uli wa Mulungu, amene yoyo Mulungu ali naye. Ndipo tikamakhala tiziwa kuti zofoka zawo m'malo moti zipepuse uthenga wawo, zikuzindikiriseni kunena kuti kumbuyo kwa iyeyi kuli wina wake amene ali wamphamvu koposa iyeyi. Ngati iye walimba mtima kubweretsa uthenga umenewu wofoka ngati ameneyi, ndiye kuti alipo amene akunkankha kumbuyo kwakeko. Choncho inuyo ndine tisakuona Mulungu amene ali kumbuyo kwa aneneri amenewa. Kupanda apo sizingatheke kuti anthufe tialemekeze aneneri amenewa komanso tilandire mawu awo. Zikumachitika ngakhale andale athu amene akudziwa kuti akuyendetsa chinthu chatonse, ndipo poyendetsa chinthu chatonse akuyenera kuti azolowere kuti aliyense ali ndi choti ayankhule, aliyense Mulungu amamutuma kunena kuti takauze aja pakuti pakuti sipakuyenda bwino. M'malo mwena kuti mungomva uthenga uja, Ambuye boma lisimukuliyendetsa bwino, Ambuye dziko lisimukuliyendetsa bwino, m'malo mwati ungomva uthenga uja uli bize kumakasakasaka anthu amene aja. Apa chauli ndi milandu apo ndikayifukula, apa chauli ndi chakuti chakuti apo ndikakumanga. Kumaziwa kuti Mulungu akufunira zabwino pamene akunena kuti utembenuke, ndipo usakhale bize ndi kumamuchita ataki mneneri uja. Ankazi iwe ukuoneka kuti kumachuluka nzeru nyumba muno, banja litha, umuopseze chifukwa kuti iye wakufuna banja. Ayi, mukatenga Yohane 17 ndi meya 20, Ambuye Yesu akunena kuti ndikuwapempherera onse amene azakhulupirire aneneri amene inuyo munandipasa, anthu amene azakhulupirire chifukwa cha mawu awo. Akutero, ndikuwapempherera onse amene atazakhulupirire chifukwa cha mawu awo. Sukuwakhulupirira chifukwa cha iwowo, koma kuwakhulupirira chifukwa cha mawu amene iwo aja anena. Simukunkhulupirira munthu kamene kumusata munthu chifukwa chona kuti iyeyo akupanga zolungama, koma chifukwa chona kuti mawu amene akunena iyeyo ndi mawu a Mulungu mwini wake. Lero anthu ambiri munyengo ya lentino mwina kumalephera kutembenuka chifukwa chona kuti ali bize kumuyang'ana pastala wawo, akulephera kuti atembenuke chifukwa chona kuti ali bize kumuyang'ana wansembe wawo, akulephera kuti atembenuke chifukwa chona kuti ali bize kumuyang'ana amene akuwauza uja. Kodi inuyo munthu wina wache akakulephereseni kutembenuka chifukwa chona kuti sanatembenuke? Kodi munthu wina akakulephereseni inuyo kusuntha pa moyo wanu chifukwa chona kuti iye uja sasuntha? Kulitu anthu kunja kuno amene asuntha chifukwa cha malangizo a munthu wakuba. Munthu wakuba nkukulangiza kunena kuti asei, kuba si chinthu chabwino, iwe ndikumvera, iwe moyo wako ndikusintha. Kuli anthu kunja kuno amene apulumuka chifukwa cha anthu achigololo. Wachigololo yemweyo ndikukuwuzana kuti asei, chigololo kuyendayenda zinthu zosathandiza zimene sizikuthandiza. Momwe kuti unene kuti ha iwe nkesaso nawe umapanga zomwezo, unene kuti iya ase iwe umapanga inde, koma ineyo uthenga wakowo ndaulandira ndipo ndaumva. Timpemphe Mulungu kuti atithandize kuti munyengo iyi tisakhale bize ndi aneneri a Mulungu kwenikweni pa moyo wawo, koma mawu amene akuchokera pakamwa pawo amene ali otumidwa ndi Mulungu mwini wake. Ndifuneni zabwino zonse munyengo ino ya Lenti. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.